Ми просто збираємо ще до відвідування єдного варшавського сервісу. Але не вдало ще проблеми з процесором. Забарзо грзеє ще по влучанню плита до виміни. Тиле написані. Więc teraz musimy koniecznie zdjąć te trzy kości i dowiedzieć się, czy zniknie nam zwarcie od tej zwory. A to wszystko siedzi na czarnym kleju, który nie da się usunąć za pomocą ipy czy byle czego. Musimy na wszelki wypadek zakulkować cztery kości te, żeby jedna chociaż została zamiast tych trzech. Ну і потім на стації ти на підгрівачу влютувач і справдіч, чи рухоміще. Бо зараз 1-2 вольта, припомінам, є. Ну і побачимо далі. Мам надію, що процик жиє. Ну і ж чонгнелем старом цине. Зараз то мушу умич. Зараз мусимо тутай наложити ті малюткі кулечки. То дуже не пасує, то від фалрамів. Ну, треба один жон тільки доложити. Ну, такі малюткі кулечки. І то треба наложити. Ставимо собі найперв кульки на роги. Так, первые две есть. Мамы то. Але пам'ятайте, треба не перегріти ту кость. Він справді лютує то на дуже низьких температурах. Ну і одна кость готова вже. Але горонце. Ну то тільки одна, і ще залишилося дві, але то швидше пойде. Кнувки. Ну, видач, орешский клей тогда. Сейчас готов сунуть. Надеюсь, это был пустый. Зараз кладем. Так, ну видач. Тен пин был пустый у нас. Не страшного же отпадло. Але треба уважать. Направда, с тем клеем треба уважать. Не каждый сервис потрафит.
widzisz, on trochę przemieszcza się. No widzisz, jedzie. Już przyjechało. Zwarcia nie ma tutaj, 220 ohmów była oporność ramu, więc możemy pierwszy raz to uruchomić, więc patrzcie na kamerę termowizyjną. To, o, o, poszło się grzać. 460 mA. Давай пол вольта есть. Попачмо, чи вчитующе BIOS. Což було. Але подозрівам, що там якісь мечі в тим BIOS. Бо хтось там лютував вже, хтось там був. Головне, щоб не були попсуті інші кості. Але найперв зачнімо от вимяни опрограмування BIOS. Czyli tutaj BIOS był bardzo podobny do tego, który ja znalazłem. I jeszcze mam inny BIOS, ale on jest czysty. Ale podejrzewam, że wgrany został ten z jakiejś strony. I on już skonfigurowany, więc tutaj jest brudny ME region. Więc spróbujemy najpierw... A, i oni niczym praktycznie się nie różnią. Bo tutaj w oprogramowaniu, patrzcie. Niczym się nie różni. Więc wgramy najpierw inny z czystym ME regionem. Potem już sprawdźmy, co się zrobić. Так, ну і справчимо, чи нам то поможе. Ну, як видать, то не помогло. Подозрівам, що якась пам'ять, мимо того, що нігріюще, є несправна. Для того далі просто не урухающе. Яка докладні кость, не вів. Але спробуємо. Може, побачимо якомусь різниці. Ну, видзе ж. Ха-ха! Видзе! Ну, нестеты так бива, же по вымяне чех кощи захавующе надаль так само. Але, подей же вам же, якась кощ попсута. Може мы вымянить очевище 8 кощи, але, ну то, с тым клеем кепско то пуйде. Я зробя то, нема проблемов, я мам дошвечинности. Але часо хлонне то. Венц... Вживаємо мою камеру термовізійну і власноречні написане того програмування. І справчимо, може якась кость нам щось пові за допомогою тієї програми. Я вже швидше. Зробимо так, щоб вам було теж більше видач. Видите? Спеціально, то є зроблений такий трип. Зробили ми такий трип. Скалібруємо. І зробимо дельта обшити так, щоб то не перешкоджало. І подшиваємо на кощі. 8 кощі маємо. І бачите, та кощ ледво, дуже ледво ще гріє, якщо, наприклад, порівняти з іншими кощами. Вимінили ми том, том і том кощ. Але ще одна є попсута. Więc треба її вимінити. Ну, наприклад, яка температура тут? Перша, друга. Різниця температур між першим пунктом, а другим пол ступня, бач. Дві кості, бачте, як ще його не нагріваємо.
Раз, два, trzy. Włączam. O, widać. Widzisz? To bardziej trochę nagrzewa niż ta kość. Więc trzeba wymienić tą kość też. Popatrzmy różnicę w tej samej kości. 0,3 stopnia różnica pomiędzy tym a tym. 0,3 stopnia. Kamera działa, ale oprogramowanie pomaga bardziej. No i trochę widać. Więc tą kość trzeba wymienić. Przypominam, że wymieniliśmy tą, tą, tą. Oni mocno się grzali, było zwarcie. Ale jeszcze została uszkodzona ta kość. Więc po wymianie tej kości już trochę bardziej widać coś będzie. Wymieniłem tą kość i jeszcze wymieniłem inne kości też. Po podłączeniu okazało się, że 2,5 V zwarta z 1,2 V tutaj i winowajca była tutaj jedna kulka, gdzie tutaj naprawiałem, po prostu się zwarła. Musiałem znów ściągnąć tą kość i poprawić. Teraz już nie ma zwarcia, więc możemy już sprawdzić. Czy się uruchomi? Mam nadzieję, że się uruchomi. Odpaliłem kamerę termowizyjną. No i popatrzmy. No, prąd się nagrzewa. O, patrz, prąd jest nie stały, a zmienny. Więc mi to bardziej pasuje. Więc możemy podpiąć swój tester. Inicjalizację. No i kości się nie grzeją. Jeszcze raz. Prąd jest zmienny. To jest dobry sygnał. O, patrz, jest inicjalizacja. Ale to nie jest gwarancja, że obraz będzie. Ale jest inicjalizacja. Czyli płyta startuje z tymi ramami. I prawie nic nie nagrzewa, oprócz tego zalanego kontrolera. Ale to trzeba sprawdzić go.
Więc teraz możemy po prostu wrzucić to do myjni, umyć tą płytę, no i już dalej spróbować, czy już będzie obraz. Idziemy do myjki. Płyта została вычищена в мийке ультрадженковой. Забачьте, як тутай выглядит якнувка, якби нема в ogóle слядов лютавання ані тутай, ані тутай, ані под кощами навіть. Стило так само выглядит, теж якнувка. Ну, фактично було залано тутай, побач, сляду. На плечі головне теж була залані з тієї сторони, на плечі. Чи лаптоп був заланий кидач? Ось тут я урвав. Ось вітрачка. Мацування. О, был образ. Ветрачки на макса працуем. Ну и тут и было залание теж видач. Кидач был заланый этот лаптоп. Батарея еще ладовый патч. 2 ампера побера. Зараз влончу. Ну і є. Джава. Ще багато що тестувати. На камежі термовізійні у нас надмірні праві нічник жиє. Тобто цевка. Головна цевка. І повинно так бути. Решта виглянда справно. І на батареї. І хоче працювати, може бути розладована. Треба направити ще то злонче. Чотири пінове. Тільки де взяти то? То поламане злонче йде до тих двох мікрофонів. Справділим то попшесть схема. То злонче GP18 і то є до мікрофонів. DMIC Data в двох схемату, DMIC Clock Out. Więc to trzeba też naprawić. Ale popatrzcie, co się dzieje tutaj. Po prostu było zalane. No widać, nie? Може, то пшежило. Добре, спробую вичистити що. Направив то. Трохи поскладала. Ну, стати батарея не бенджі мела своїх зачепів, бо є рвани. Ну і трохи є проблема з тим мікрофоном. Тут так все вичистили, був заланий. Тачпад теж був заланий, тут теж все було зламане. І наразі ще ладує нормально. А зараз приходять тести. Поменше ран. Ну і та малютка тащемка була залана. Тут є два мікрофони. Перший, другий. Один джава, другий не хоче нормальні джавочки. Треба то вимінити або користати так, як є.
просто лютовал, лютовал эти микрофончики. Инста не давали вычищения. Лаптоп проходит тесты. Как видач, батарея у нас есть вполне наладова на 100%. Wear level только 24%, чули зажича процент. А память у нас в тракче тестов запхана, правильно, 90%. 2400 МГц. И тестую за помощью аппликации AIDA64 Stress System Memory. Наразі температури Шенгая Макс 74 стопні більш так. І проц працює на 100%. Він тестує то і дам знач. Бракує трохи номеру серійного. Invalid. MTM теж бракує. Což mi podpovědá, že ta košť nie je stond, poněvadž tuto nemá pole masového, a tuto je. Vgral jsem starý BIOS i serial number nie zgadzaše s tým, který istnieje tutaj na klapě. I ten numer MTM tež ještě nie zgadza, więc ten BIOS, s ktorým dostalem этого лаптопа был уж не оригинальный, кто ж уж вграл иный BIOS. Więc teraz tutaj стоит BIOS, который с которым досталом лаптопа. То есть BIOS не оригинальный. Więc trzeba zmieniać te numery seryjne. Ну и витайте в новом дню. Już вычищили этого лаптопа. Лаптоп был заланий, та тащемка с микрофонами теж была залана. Вычищили, але то ніц не дало нестети. Один микрофон зостал ушкодзоний, а один Java, там два микрофона стерео. И что еще? Еще у нас проблема есть с BIOS. Кто ж гжебал и не вграл его BIOS, который был с фабрики. Ну и тен номер серийный, Lenovo. В огуле комплектнее еще не сгадза с тем номером серийным на клапе. И тен MTM номер теж. В огуле комплектнее иный, więc треба попросту зменить те номеры серийные. И бардзо добже бенже, если BIOS не бенже шифрованы, бо в некоторых линовах есть так, же попросту не знайдете этого номера серийного. В огуле не знайдете в дампе BIOS. Он бенже зашифрованы. Мам надія, що тут не той випадок, бо вже наменчили ще з тим лаптопом. Więc BIOS шифрований. Бо той BIOS, який тут зараз на екрані, він у мене тут на екрані. То той BIOS. Więc в звиклому лаптопі не є шифрований BIOS, але то є Lenovo. Тут і наклею, і BIOS шифрований, і все, аби в огулі не направити цього лаптопа. Мушу знати, як вони ще шифрують. Залазлом барджі пасуйонцем методи шифрування, алгоритм криптографії, алгоритм XOR. Он полега на тим, що мами текст, наприклад, з бітів, чилі то 1 байт, і мами хасло до того. Чилі мами хасло то, яке я зналазлом, воно теж 1-бітове. І мусимо за помощью того хасла отшифрувати то, і достанемо текст явного. Зараз ніби мами розшифровані. Чили то є зашифровані, а то є розшифровані. І то вже можемо копіювати і вставити ще раз в інший новий файл. Чили то є розшифровані і вже щось видач навіть. PF0Z. І то є то хасло докладні, які були на тим лаптопі. Але то не то його оригінальне хасло, плюс то треба змінити. Далі маємо Lenovo Yoga 9020. Ми поправні розшифрували ми. Więc треба найперв тут змінити то, записати то, зашифрувати. Так, вписав ті номери серійні. І зараз треба то зашифрувати. Та ще там ухо направило, бо було урвано комплектно.
odlutując tą kość, patrzcie, tutaj jest pole masowe, a tutaj na laminacie go nie ma. Więc trochę podejrzane, że ta kość w ogóle nie stąd. Ale poprawny był z innego laptopa BIOS. Ale kość nie oryginalna, może być popsuła się, nie wiem. I wgramy teraz programowanie z poprawionymi numerami seryjnymi. Tutaj było wszędzie zalane. Co, nie wierzysz? Ja nie wiem, co tam się odpalało. Było, ja wszystko to nagrałem. Tutaj było zalane, tutaj jest korozja już, no to nie wpływa nic. I z tym mikrofonem, co robimy? Bo ten nie działa. Ja lutowałem go, ale on fizycznie został uszkodzony, a ten tylko działa. Czyli to stereo. Dobra, a ten działa, to znaczy to jest mikrofon, tylko to jakbyś chciał gadać na Teamsie czy coś. Tak, tylko on tak kiepsko działa. Jak bardzo kiepsko? No kiepsko. Takie jakieś. No dobra, no to i tak można po prostu podłączyć. Podłączmy go, no bo dobrze, pokazywałeś tam 120 zł, tak? Żeby to no to jakaś koszmarna cena według mnie, nie? Ten ram. Tak. To ładnie, że działa. Sam jest używany. Potrzebny. Tak. Było 8, ale czemu wymieniałeś 8 kości w sumie? Tak, 8. Okrepięcy. Ale nie wiesz, w jakim stanie to. Zawsze na jakiś AliExpress gwarancję daje. Nie, od razu pobieram. No ładuje, 2 cm, to sporo. Strasznie wkurzający laptop. No. Wiesz, ile raz rozbierałem. Wymieniłem 3 kości i patrzę, że nie. I co tam się działo właśnie po wymianie? Tak mi się wydaje, oni nie grzeli się. No. Reszta te 4 kości. No tak. Nie grzała się, ale nie działała. Mhm. Więc na pewno to już problem. A jak wymieniłem, to wszystko normalnie. Naklejki sobie ustawiłeś? Nie, to było. To było? Serio? No tak. A co to za język jest? Rosyjski. To? Tak. To jest rosyjski. O kurde. No, no po co ja mam kleić takie? No właśnie tak się zastanawiałem, ale bo tak wygląda na jakąś cyrylicę coś. Tak, cyrylicę. O kurde. Dałeś laptopa? Nie wyjrzałeś, co dałeś? No ale, ja czekaj, no to było rok temu, naprawdę nie pamiętam, żeby coś takiego tam było. Pojawiło się. Co tam się odwalało w tym serwisie w takim razie? No, widzisz, to zaprojektowałem, no i wydrukowałem to. No i patrz, вот видишь шифрование 86, а tutaj masz nagle DA. Widzisz, czyli ten sam plik, tylko różny BIOS od tego samego laptopa w różny sposób zaszyfrowany. Okay. Da, a tutaj 86. I to jest metoda, jest szyfrowana. No i tutaj jest wyzerowana po prostu. Masz nic. 86 po prostu nam nadpisane. A tutaj masz ten. Więc tutaj w ogóle nie masz nic, żeby coś... Sensownego, no. Coś stąd wziąć. I zaraz się pokażę, co ja myślałem. O, taka aplikacja wypisała się, to będziesz po rosyjsku. I wklepujesz sobie o to, to co? I masz tutaj już gotowe, rozszyfrowane. No i masz tutaj Lenovo Yoga 920. Okay. Rozszyfrowane. I masz zerówki tutaj. A tutaj miałeś 86 albo DA. Dobra. Czyli to udało mi się rozszyfrować.